Cactus Terrarium dengan menggunakan wadah ini. Sebelumnya, saya juga telah membuat terrarium menggunakan wadah sangkar burung. Ada di video sebelumnya, silahkan dicek. Bahan yang dibutuhkan dalam pembuatan terrarium kali ini adalah wadah terakota seperti ini. Ini sebenarnya adalah wadah plastik cuman berwarna terakota, dan tentunya kaktus-kaktus atau sukulen yang akan digabungkan bersama di dalam wadah ini. Kemudian ada batuan berukuran besar untuk alas wadah, juga ada dried moss ini. Kemudian ada media tanam kaktus yang sudah siap digunakan. Ada batuan dekorasi yang berwarna-warni. Di sini seperti bisa dilihat. Peralatan yang diperlukan sederhana, yaitu hanya berupa sendok dan sumpit untuk membersihkan bagian-bagian tanaman yang terkena tanah. Untuk lebih detailnya bisa dicek pada video saya sebelumnya mengenai pembuatan kaktus terrarium menggunakan wadah sangkar burung. The farmer in the dell, hi-ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife, hi-ho the dairy-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child, hi-ho the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse, hi-ho the dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow, hi-ho the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog, hi-ho the dairy-o, the cow takes the dog. The dog takes the cat, the dog takes the cat, hi-ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse, hi-ho the dairy-o, the cat takes the mouse. The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese. The farmer in the dell, hi-ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife, hi-ho the dairy-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child, hi-ho the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse, hi-ho the dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow,